Išao sam skoro na neki maskembal, obuko se ko Robin Hood, kao šmekerica, ono, kradim od bogatih, dajem siromaš, dajem im kur. Uglavnom, ovaj, dođem ja tamo, rekao, da da ponesem još luk i strelu, kao, ne, ja treba mi izvalit Robin Hood, razumeš. Neke žene kad su me videli, i jao što ti je super kostim patuljka, gdje ti je snežana, ha? Mršu pičku materinu, kud me poneso luk i strelu?